Коронавирусы тӕссаг низӕй чи фӕрынчын ӕмӕ стационарты ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыдоны нымӕц къаддӕр кӕны. Ныртӕккӕ медицинон кусӕндӕтты рынчынтӕн ис 600 уӕгъд бынаты. Эпидемиологон уавӕры тыххӕй ӕрдзырдтой оперативон штабы ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта Битарты Вячеслав. Вот тот график, диаграмма, которая у меня ежедневно имеется по количеству госпитализируемых, по количеству выписываемых, по количеству обращающихся, он перекликается с той диаграммой, которая имеется у Алана Германовича Роспотребнадзора. Те же пики, тоже плата, тоже снижение и так далее. И мы здесь еще раз наблюдаем, вот видите, пик у нас был в первых числах мая. Но сегодня, вот, как я уже сказал, 10 дней мы отмечаем спад. И за прошедшие сутки вот у нас 112 только обращений в больницу. Количество выписанных больше, чем количество госпитализированных за эти дни. Поэтому наличие образовалось свободного коечного фонда. Но еще раз повторяю, это не повод для самоуспокоения. Это часть работы, которую мы с вами проделали. Еще придется нам, наверное, не один месяц также работать, чтобы добиться полной стабилизации ситуации. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахсджиаг у ӕххӕстгӕнӕн ӕмӕ цӕстдарӕн органтӕн, барадхъахъхъӕнджытӕн, уыимӕ бынӕттон хиуынаффӕйады минӕвӕрттӕн ӕмгуыст кӕнын, бабар кодта адӕмӕн уавӕры тыххӕй хуыздӕр ӕмбарын кӕнын. Кӕд хицӕн хӕрӕндӕттӕ ӕмӕ дуканитӕ кусын райдайдзысты, уӕддӕр хъӕуы хи хъахъхъӕнын ӕмӕ ӕнӕмӕнг медицинон маскӕтӕ дарын. Мы продолжаем масочный режим, соблюдение социальной дистанции и всех остальных требований для того, чтобы предотвратить, еще раз повторяю, распространение и очередную вспышку. Надо всем главам контролировать ситуацию во всех населенных пунктах. Если будут какие-то случаи, о которых я уже сказал, в том или ином населенном пункте, где будет отмечен рост коронавирусной инфекции, надо всем нам принимать оперативные мероприятия, вплоть до того, чтобы блокировать данный населенный пункт и не дать возможности распространения его дальше на остальные территории республики. Только так мы сможем постепенно и поэтапно вернуться к той жизни, в которой мы проживали до марта месяца.